ankor grandi zot ankor. O nom de Leternel. Amen. Gete kikenn, dir li kontan pou twa dan laprezans de Die. Mo panse pa ki servi so eskav. Tro tar. Amen. Gloire à Dieu. Mersi bann zanfan. Dieu béni zot. Amen. Amen. Zot korek se swar? Amen. Amen. Soyez la bienvenue ce soir dans le nom de Jésus-Christ et nous passons directement à la parole de Dieu. La semaine dernière, nou ti koup mesaz an de et on va continuer aujourd'hui après ce ki nou ti pran. Et quelque part, nou ti donn zot enn ti devwar. Mo vreman krwar mo pa pou al tcheke, definitivman pa. Amen. Mo vreman krwar ki mo ti atann ki zot kapav lir le livre de Genèse, chapitre 48, 49, et Juges, chapitre 17 jusqu'au chapitre 21, et aussi le livre d'Apocalypse, le chapitre 7 et le chapitre 12. Amen. Mo panse zot fer li. Si zot finn fer li, zot pou trouve ki sa pou ed zot pou konpran. E kan nou pou lir li, zot pou fini konpran dan listwar kot nou pe ale. Amen. Mo fer lalektir de laparol e mo fer rekapitilasion, nou rant dan le mesaz zordi. Amen. E apre 3 er tan, on va terminer ce soir. Amen. Amen. E amen la, tou vinn enn tipe pli for. Amen. Gloire à Dieu. Et le livre d'Apocalypse, le chapitre 7. La semaine dernière, nou ti gete qui sont les 144 000, et à la fin du message, nou finn konpran que les 144 000, ce sont des Juifs. Des Juifs. Amen. Ce sont des Juifs et qui vont rester dans la tribulation sur la terre. E nou ti bros enn tablo, seki pa swiv la predikasion, zot kapav gagn li lor YouTube. Amen. Nou pa pou re-flashback parski sa va pran de tan. Me li inportan osi avek lateknolozi, mo remersie Lesegner ki nou kapav konekte. Pa zis sa mesaz la, me dan tou mesaz pandan lezane ki finn prese, zot kapav konekte. Koukou spesial osi à ceux qui sont à la maison ce soir. Amen. Nou pou lir laparol epi nou pou rant dan seki nou pou fer zordi. Apocalypse chapitre 7 et le verset 4 à 8. Amen. 4 à 8. Nou fer lalektir, rekapitilasion. Non, lektir, lapriyer, rekapitilasion, epi nou pou rant dan le mesaz. Et j'entendis le nombre de ceux qui avaient été marqués du sceau, 144 000 de toutes les tribus des fils d'Israël. De tous les fils d'Israël. Fils d'Israël. La Bib kler, les fils d'Israël. De la tribu de Juda, 12 000 marqués du sceau, de la tribu de Ruben, 12 000, de la tribu de Gad, 12 000, de la tribu d'Aser, 12 000, de la tribu de Nephtali, 12 000, de la tribu de Manassé, 12 000, de la tribu de Siméon, 12 000, de la tribu de Lévi, 12 000, de la tribu d'Issachar, 12 000, de la tribu de Zabulon, 12 000, de la tribu de Joseph, 12 000, de la tribu de Benjamin, 12 000 marqués de sceau. Kan zot pou konte, zot pou trouve ena 12 fois 12 000 qui se fait 144 000. Amen. On va rendre grâce à Dieu pour ce message. Papa, mo glorifie twa. Mersi pou to lamour, to lape, Seigneur. Mersi pou sakenn dant nou, Papa. Mo priye twa, Seigneur, to ed nou, diriz nou, gid nou, kondir nou, Papa. E mo priye azordi ki twa, to pou avek nou. Mo glorifie to sin nom e mo dir twa mersi pou to lape, pou to lazwa e to lagras. Holy Spirit of God, mersi. Ziska la premie personn ki travers laport de set legliz, to la. Mo met sa mesaz la devan twa, to pou ed mwa, to pou ed sakenn dant nou. Mo priye twa pou enn lespri de Seigneur Dieu Papa, dansegnman, e mo priye twa, enn lespri, Seigneur, ke to pou ouver lapanse de sakenn dant nou. To nom li glorifie, to nom li magnifie, e mo dir twa mersi. Lord, I pray that you put your words in my mouth, that the words be like fire and the people that listen be like really consumed. Alléluia. Mo dir twa mersi, Saint-Esprit de Dieu, I need you, et sans toi, je suis rien. Merci Père, merci Jésus-Christ. Amen. Amen, amen. Mo fer la rekapitilasion de la semaine dernière. Nou ti gete o sapit 7, nou ti gete ce sont qui les 144 000. E nou ti kelkepar touzour, zot, mo ti explik zot ke kelkepar, zot pou trouv zot dan lanbara. E enn zour, si enn zour zot pe asiz atab, bann la pe koz sa size la, zot pa konpran. Lerla nou ena konpran ke ena bann fos doktrinn ki rantre, parski li inportan. Tou zafer ki ekrir dan Labib, li inportan nou kone, nou bizin kone. Amen. E nou finn klarifie ke le 144 000 semaine dernière, ce sont les personnes juives ki reste lor later. Amen. E selon le livre d'Apocalypse, le chapitre 12, nou finn explike ke ti ena lafam, lanfan e le dragon. Lafam, li reprezant le pep Izrael, lanfan reprezant nou, e osi nou finn trouv le dragon ki reprezant Satan. E kelkepar, Satan finn vini pou devor lanfan, finn et anleve o siel, li reprezant lanlevman. E kelkepar, li pa finn kapav de tous lanfan, li finn pourswiv lafam, li pa resi gagn lafam, li finn et kondwi o dezer pou 1260 zour. Nou finn gete, nou finn fer zot letid, nou gete, vedir 1260, mo diviz par 365, li donn mwa 3 an edmi. Ok? Epi ena 1 tan, 2 tan, mwatie d'enn tan, se 1 tan, 2 tan fer 3 tan. Mwatie d'enn tan fer 3 an edmi, 3 an edmi. Li rant dan le dezer proteze, nou pou rant lor la, e prosennman kan nou pou etidie le de temwin, proteze mirakileuzman par le de temwin, e kelkepar, lediab pa kapav tous zot, e nou trouve ke Die limem finn protez zot. E bannla finn kondwi pou et proteze e osi nouri pandan enn tan, de tan, mwatie enn tan, kot la zot pou et sou laproteksion e de Die e de de temwin. Apre sa 3 zan edmi la, omilie, 3 zan edmi, 3 zan edmi, tribilasion 7 an, kase omilie par laveni de Lantikris. Li ki kas sa omilie, li fer trete de 7 an, li kas li omilie, li rant an Zerizalem e li deklar limem Die, e lerla li persekit lepep de Zwif. E lasemenn dernier, nou finn trouve ki ena de kalite Zwif, ena Zwif mesianik e ena Zwif ortodox. Amen. Nou pe parl de bann Zwif ortodox. Amen. Me azordi, e nou pou rant azordi dan le mesaz azordi, e nou pou al konpran mintnan, kot la, e nou pou al get le 12 tribi ki dir laba. E kan nou pou get le 12 tribi, e azordi se le tem di mesaz, e ki mo pou apel li, ena enn kod kase dan sa bann tribi la. Amen. E ki nou pou al gete azordi, swiv mwa tre atantivman, ekrir kot pe kapav ekrir, me donn zot latansion, al ekoute. Amen. Zot lamem, dir bizin ekoute. Amen. E mo anvi ankouraz zot, zot kone, mo dir zot fransman, mo dir li koumsa. Si aster la, mo zot kapav vinn lakaz kot mwa, mo ena tou mo bann diary de tou bann predikasion ki ti et prese par tou bann om de Die kan mo ti piti. Li ankor la mem. Amen. Parski pou mwa, ti enn gran kiksoz sa. Me mo ti anvi azordi fer li zot sign. Li pou enn benediksion sa. Amen. Kapav mo pa re al laba pou al regete ki ena ladan. Me selman lintere ki mo'nn done, e sa pou ed zot pou grandi. Li donn lintere. Lintere. Bon, enn sel kiksoz ki pou debord zot dan sa dernie tan la, wi, se laprezans de Die, wi, 100 %. Me Labib dir kler, fot de konesans, lepep li perir. Bon, ena telman de bann fos doktrin, si nou pa prepar nou, li vinn enn problem pou nou. Amen. Mintnan, nou tou get kouma dir, mintnan, nou pou al konpran ke ena enn tribi ki manke, nou pou al get li, ofet pa enn, me nou pou al gete ki kelkepar ena de tribi ki manke dan sa bann 12 tribi la. Amen. Nou fer enn konparezon de Lansien Testaman e di Nouvo Testaman. Nou met li laba, e pa tro kas latet pou ekrir, me zis port atansion seki mo ena pou dir, parski zot pou gagn li dan le liv de Genèse chapitre 49 e le liv de Genèse chapitre 48, 49, finn ekrir laba. Amen. Maintenant, les fils de Jacob, c'est le livre de Genèse, chapitre 49, le verset 1 à 28. Seki pe pran not, ekrir. Ce sont les 12 fils de Jacob. Ok? Mo ena premie, Ruben, Siméon, Lévi, Juda, Zabulon, Isakar, Dan, Gad, Aser, Neftali, Joseph e Benjamin. Sa fer 12. Nou tou dir 12. Me, nou tou dir me. Swiv mwa bien. Me le liv de Genèse 48, le verset 5. Pran, mo finn met li laba lor lekran. Voici ce que Jacob dit à, li pran sa, li dir à Joseph. Maintenant, les deux fils qui te sont nés au pays d'Égypte, avant mon arrivée vers toi en Égypte, sera à moi. Éphraïm et Manassé seront à moi comme Ruben et Siméon. Zot trouve kot Manassé sorti. Ok? Maintenant, en tout, ena enn total de 14, sa de la azoute. Ok? E, get mwa, get mwa, get mwa. Pa gagn per, ki zot gagn per? Dir nou pou aprann kiksoz zordi. Ena kiksoz kasiet, ena kiksoz kasiet. Ok. Ena de finn azoute, fer 14. Nou tou dir 14. Me selman lepep Levi, bann tribi Levi, zot pa ti kont ladan. Pourkwa? Parski zot ti asosie avek le tabernak e Die finn dir zot pa pou ena okenn leritaz avek bannla, zot pou fer selman le travay di tabernak. Zot leritaz se mwa. Savedir an tou, toultan ti ena 13, nou tou dir 13. 13. Ok, la, Levi andeor, si mo azout Levi, li vinn 14, si mo tir Levi, li vinn 13. Me lepep toultan finn mars an 13, me kan mo azout Levi, li fer 14. Se kler? Se kler, la? Mintnan, nou shifte, nou rant dan Apokalips ki zot finn trouve. Nou finn met li laba lor lekran. Ena 12 tribi. Mo pran enn ti letan pou explik sa, parski dir mo pou aprann enn sekre zordi. Le liv de Lapokalips, zot kone ena kiksoz ki kasiet. Ekout mwa, ekout mwa, get mwa, get mwa. Ena kiksoz ki kasiet. Zot rapel nou ti montre le liv de Genèse, premie sakrifis kot ti ete? Dan le zardin d'Eden. Parski Die ti touy enn zanimo pou revetir lom de sa nidite. Bann finn dir, me selman, kan ou al rode, ou trouve, e ou al konpran ke premie le san verse a ete fe dan le zardin d'Eden. Amen. Isi osi, nou va aprann kelke soz. Pou mwa, personelman, se enn kiksoz ki Die kasiet koumansman. Kan zot al gete, zot kone, get mwa, get mwa, zot kone, ena fwa dimoun dir mwa, tande, Bondie, kan li ariv sa, li fer sa. Kan lom finn fayir, li al rod enn plan ki pou fer. Non, peuple de Dieu. Non, peuple de Dieu. Kan Die finn fer kiksoz, li konn le komansman ziska lafin. Die, li fini konn ki pou arive bien an avans. Li konn tou kiksoz. Li ena, li omnipotan, li omnisian, li omniprezan. Li partou alafwa. Li ena tout konesans. E kelkepar, li prezan, li omnipotan, li ena tout lekapasite pou fer tou kiksoz. Mo kapav kontigne. Mintnan, ena de tribi ki pe marke dan le liv Lapokalips. Kan zot pou balans li, zot pou trouv li, mo pa pou fer zot fatig zot avek sa. Me ena, zot pou trouve ki ena de tribi ki marke. Premierman, se Dan ki marke, e deziem, se Efraim ki marke. Manase rant ladan, selman de finn sorti. Savedir 12 plis 2 fer 14, de finn sorti. Me poukwa? Zot deza poz zot lakestion, poukwa sa de la finn sorti? E bon, pran lexanp, zot pe ale, bann la dir mwa koumsa, zot pe ale, zot pe marse, zot pe ale, bann la dir, "Eh, frer, ou Labib inn ekrir, wi, inn dir 12 tribi Izrael, wi, 12 tribi Izrael. Me mank enn ladan, dir mwa kisannla." Ou pou get li, si ou enn kretien, ou pa konn Labib, kisannla pou konn sa? Amen. Ekout mwa, nou pa pou konn tou kiksoz enn sel kou. Mo mem mo pe ankor pe aprann, mo redir zot, mo mem mo pe ankor aprann, mo pa konn tou. Ena defwa mo konsilte Die, ena defwa mo pa gagn mo repons, ena defwa mo al fer resers. Me selman toulezour nou fer li enn devwar d'aprann. Ena de kategori, de tribi ki marke, Dan e Efraim. Zot la mem? Me on va regarder premierman poukwa Dan e mankan. Dan e mankan, parski premierman, mo finn ekrir li laba, ena trwa pwin prinsipal ke Dan e mankan. Amen. Ok? E mo vreman krwar, mo dir zot, gard zot fluid, dir fluid. Le liv de Lapokalips, se gard fluid, dir nou gard fluid. Mo vreman krwar, premie rezon poukwa Dan e mankan, dapre le liv de Jij 17, verse 21, zot finn dan le liv de Jij 18, verse 21, tou le pep Izrael, zot fini gagn zot plas e zot fini pran posesion di pei. Zot, zot pe ankor pe rode. Zot la mem? Zot trouv bann dimoun zame satisfe. Zot pe ankor pe rode. Mo pas enn ti mesaz. Zot trouv bann kretien grenouy. Se enn nouvo doktrin sa, frer. Enn kretien grenouy, zame li res dan legliz, li sot isi, sot laba, li kontign ale, zame li pou kapav stabilize. Mintnan, zot bizin konpran ke dan le liv de l'Ancien Testament, le liv de Jij, non, le liv de Jozue, kot la, kelkepar, Die pa kontan, nou tou dir boubou Bondie. Zot kone Bondie, li ena bann sertin boubou li. Kan bann la ti avoy bann kikenn pou explor le pei de Kanaan, kan retourne, akoz bann la pa krwar, zot ere dan dezer 40 an. Die ena enn boubou. Kan Die dir twa fer enn zafer, pran. To bizin sorti ek lafwa, twa pran. Amen. Zot konpran? Amen. E Dan, Die kelkepar pa'nn dakor. Parski poukwa? Mo ena tous boubou Bondie. Enn pep de Die res 40 an akoz pa'nn pran par enn terin. Savedir ki kelkepar, sa inn afekte Die. Kan to ena pou pran kiksoz, pran, papa, sorti ek lafwa, kan Die dir twa fer, fer li. Pa ni gos ni drwat, sorti ek lafwa, azir, parski li pou avek twa. Zot pe konpran? Premie, se, zot pa finn pran par di terin, zot res ere, zot fer letour, zot rod sa pa bon, lot pa bon. E sa donn enn mesaz a boukou de bann kretien. Ena bann kretien, rant dan sa legliz la, lamizik tro for, rant dan lot zafer, sa pa tro for. Ekout mwa, ou pe vreman agas Bondie. Sa fer per. Parski kan Die met ou dan enn plas, ou pe sot-sote partou, partou, bien. Trouv enn plas bien ankre. Aster pou dir zot, legliz pe vinn ver laperfeksion. Li pa ankor parfe. Si ou anvi rant dan enn legliz, ou anvi trouv tou dimoun zonn, li vinn enn problem pou ou. Plito sanz ou dan plas ou sanz tou dimoun. Amen. Zot pe konpran kouma sa pase? Amen. Zot pe konpran mwa? Li inportan, nou dir li inportan. La deziem, se ke zot ti tourn le liv de Jij 18, verse 31, zot tourn ver lidolatri. Amen. Pran not, zot pou al lir lamezon, seki pa fer devwar, zot trouve kouma sa li bien, bien difisil pou al konpran. Ok, me mo ankouraz zot de fer zot ti devwar, sa pou ed zot boukou. Zot tourn ver lidolatri, e se enn dan bann tribi ki tourn fasilman ver lidolatri, se zot de Dan. E kelkepar, kan Die pou rezete, bizin ena bann rezon poukwa Die rezete. E kan to azout sa, to kapav dir, mwa, fer atansion ki twa osi to pa tourn ver lidolatri. Frer, me lidolatri se kwa? Si ou kontan enn kiksoz, enn kikenn plis ki Die, se enn idol dan lavi. Fer boukou atansion. Si ou pe get enn, ayo frer, mo kapav partaz sa koumsa? Wi. Mintnan, ou trouv tou sa bann seri la pe met lor televizion. Ou kone se enn riz di diab, sa. Mo get televizion, dan mo lakaz ena televizion, hein, atansion, zot pe panse mo enn extremis. Mo gete, ena defwa mo fatige vremem, mo anvi get enn zafer, mo anvi asize, mo relax mwa, wi, mo kapav fer. Me si dan sa ler la, mo bizin priye, swa mo bizin fer enn zafer, sa obstrir mwa, li vinn enn problem. Kapav enn dimoun pe priye, tann mwa, sa li danzere, tann mwa bien. Sa li danzere. Enn dimoun pe priye, li pe, to seri priye, mo vini, mo vini, mo vini. Zot trouve kot sa vinn enn problem la? Ou pe fini rant dan lapriyer, ou pe al priye. Lerla, e to seri koumanse. Mo vini, mo vini, Segner, mo demann, Segner, mo demann. La, li pa bon. Zot konpran mwa? La, li pa bon. Si nou pou ziz tou sa bann ti ti zafer la, se bann ti kiksoz mem ki azoute vinn manman. Amen, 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 amen. Si nou fidel dan ti kiksoz, nou pou fidel, Dieu pou beni nou. Zot amen. Je peux continuer. La troisième chose, c'est que zot ti donn zot atribi. Mo kapav dir li. Amen. Nou ouver Genèse 49. Genèse 49. Nou ouver, nou ouver, nou ouver, nou ouver. Nou dir atribi. Atribi. E enn zour, Dieu permet, dan so letan, dan so moman, nou kapav explik zot kouma enn benediksion, li inportan. Bann dimoun ki pe, kouma dir, se bann kikenn ki fer sa. E Jakob finn fer sa, Ezaü finn fer sa, Izaak finn fer sa. E pa Ezaü, pardon. E Jakob e Ezaü finn et al kot so papa, e lerla Izaak finn beni zot, sa benediksion enn gran kiksoz. Amen. E kelkepar, le liv de Genèse 49, zot pou trouve ke la, li rasanble tou so bann zanfan. E li finn donn enn atribision. Atribision, se kwa? Regard, Genèse 49, verset 3. Li koumans beni sa bann zanfan. Anmemtan pe beni zot, li pe met zot ti pese deor. Zot pe konpran? Li beni zot par rapor seki zot ete. Ok? Pa bliye Izaak ki fer ti kontan Ezaü, parski li ti enn om de terin. Li enn zanfan ki al lasas, kontan amenn lasas, mem papa. Garson amenn lasas, li manze, li organiz enn ti zafer koumsa ki, tandis que Jacob était un homme sous la tente. Akoz sa ti atase ek mama. Ok, bann la dir ti idantifie mama. C'est ça, exactement. Amen. Ruben, get ki dir Ruben. Ruben, toi, mon premier-né, ma force et les prémices de ma vigueur, supérieur en dignité, supérieur en puissance, impétueux comme les eaux, tu n'auras pas la prééminence. C'est-à-dire que tu n'auras pas le droit d'aînesse. Parce que pourquoi ? Quand tu as monté sur la couche de ton père. Li dir li so erer ek so defo. Zot amen? Nou desann, nou desann, regard ki li dir pou Juda, le verset 8. Juda, tu recevras, Juda, Jésus sort de la tribu de Juda. Get ki li dir. Tu recevras les hommages de tes frères. Zot kone ki li pe dir an angle? You receive the praises of your brother. To pou resevwar la louange de to frer. Get enn papa kouma etan finn fini profetiz an avans. E se sa ki finn arive. Ta main sera sur la nuque de tes ennemis et le fils de ton père se prosterneront devant toi. Get ki li dir? Juda est un jeune lion, tu reviens du carnage, mon fils. Il ploie les genoux, il couche un lion comme un lionne. Le sceptre ne s'éloignera pas de Juda, ni le bâton souverain d'entre ses pieds. Li fini par de Jésus. Zot pe konpran mwa? Mintnan, nou al get enn ti kamarad Dan ki fer, le verset 16. Nou al get Dan, li koz de Dan. Ase get Dan, get Dan, le père, get ki li dir, get ki li dir de Dan. Dan jugera son peuple comme un des tribus d'Israël. Dan sera un serpent sur le chemin, une vipère sur le sentier, mordant le talon du cheval. E pou mwa, kelkepar, papa la ti kone ke Dan, li kouma enn serpan. Zot amen. Li kontan nek sot anba, trankil dan bwison. Ou kone serpan? Nou konn istwar de Pol, li pe bril dife, se li vinn mord li. Sa, se enn travay enn serpan. Eski ou enn kretien ki pe blok soukou deryer montagn, kouma paster nek li mou gagn? Tu seras retiré de la tribu d'Israël. Me grav. Mo kapav dir zot enn zafer. Bann kikenn ki ena bann plan kase, nou apel sa the hidden agenda. Li bien danzere sa. Parski ena kikenn ki pe prepar enn zafer pou atake. E pa bliye, kler, zot finn et exkli. Parski Die dir koumsa, dan lesiel, mo pa bizin serpan. Pandan de milener, serpan inn fatig mwa. Me dan lesiel, je veux pas de serpent. Amen. Deor, le... Non, le serpent, non, amen. Deor le chien, les enchanteurs, les magiciens. Eh, pa dir serpan, frer. Kouma gagn problem, bann la pe get mwa la, bann la demann tou doktrin, nou pe partaze. Amen. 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 Nou pou al gete mintnan, tann mwa bien. Swiv mwa, zot pou al konpran. Nou tou dir Efraim ek Manase. Ce sont les deux fils. Swiv mwa, get mwa, get mwa. Pa perdi mwa desi. La premie, Manase, se ti pli gran. Efraim ete pli piti. Ok? Taler, zot pou get ki benediksion zot dir pou Efraim ek Manase. Li dir sa de garson la pou azoute, nou tou dir azoute. Savedir pou vinn apre. Swiv mwa bout an bout, ena enn porte spiritiel ki nou pou al gete la. E le code caché, se Dieu finn revel. Dieu finn revel the rapture dan latribi d'Israël. Nou pou get sa. Amen. Manase ek Efraim. Manase pli gran, mo pran li pli gran la. Efraim pli piti. Papa Jozef amenn zot ver Jakob pou beni zot. Ok, la, swiv mwa bien. Vinn apre, nou tou dir vinn apre. Met sa dan latet, vinn apre. Mintnan, swiv mwa, papa Jakob la, inn asiz lor so lili. Jozef inn amenn zot, garson, gran garson ot dan lame drwat. Peti vini dan lame gos. Jakob ki fer? Li pran so lame drwat, li poz lor tipti la. E li pran so lame gos, li poz lor gran la. Jozef dir koumsa, zot, si zot fer devwar, si zot pa fer devwar, zot gagn letan fer devwar. Amen. Li dir garson la, li dir koumsa, li dir Jozef, mwa, Jozef dir li, papa, to pe mal fer sa, na pi longtan, non, non, mo kone ki mo pe fer. Lerla li beni Efraim, li dir Efraim pou pas avan Manase. Zot la mem? Amen. Poukwa? Nou pou al gete. Swiv sa bout la, zot pou al konpran. Amen. Nou ouver nou Labib. Bon. Genèse 48. Genèse 48, le verset 14. Thank you, Jesus. Verset 14. Israël étendit sa main, le verset 19, plus important. Israël étendit sa main droite et la posa sur la tête d'Éphraïm qui était plus jeune. Il posa sa main gauche sur la tête de Manassé. Ce fut avec l'intention qu'il posa ses mains ainsi, car Manassé était le premier-né. Zot konpran mwa la? Nou rant o verset 19. Son père refusa et dit, c'est-à-dire, Joseph, li dir, papa, to pe mal fer. Non, non, son père refusa. Regard bien l'atribision ki li dir. Je le sais, mon fils, je le sais. Lui aussi deviendra un peuple. Li pe parl de Manassé. Deviendra un peuple. Un peuple. Li dir un peuple. Lui aussi deviendra, sera grand, mais son frère cadet sera plus grand que lui. Regarde là maintenant. Et sa postérité deviendra une multitude des nations. Me frer, mo pa konpran nanye, frer. Tann mwa bien. Mintnan, mo poz zot de trwa ti kestion, zot reponn. Pare? Ekrir se mwa, ekrir se mwa. Amen. La conclusion. Nou termine dan 10 minit. Nou tou dir la connexion ek la conclusion. Nou konekte. Tchombo. Pou ena enn tribi, pou ena de tribi ki pou vinn dernie ler net. Pou ena de tribi ki pou vinn dernie ler net. Pli ansien, so benediksion pou kraze, dernie la pou pli beni ki premie la. Zot dakor avek mwa? Amen. Enn premie pwin. Deziem, pli tipti pou gagn drwa denes, se par lagras. Zot la mem? De sa tribi la, de nasion pou sorti. Le nasion, nou dir nasion, boukou nasion. Zot la mem? Pre? Nou kontigne. Katriem. Sa tribi la, zot pa pou dan latribilasion. Parski zot pa laba. Kouwe Manase la? Me kouwe Efraim? Pa la. Savedir ki zot pa dan le 12 tribi d'Israël. Zot pa la. Me kot zot, kisannla sa? Se nou, legliz. Amen. Zot swiv mwa? Pa konpran? Bon, revinn mwa. Nou som di, nou sorti di disan, sorti d'Israël. Kan Die get nou, Die get nou kouma enn pep pou li sa. Nou kouma dir de la tribi d'Israël. Me de kel tribi nou som? Li apel de vinn apre. Israël se premie. Israël se touzour Israël. Mintnan Israël, li vinn premie. Israël, li kros Israël, li beni tipti la. Nou tipti, nou apre nou vini, Israël vinn avan li. Li kraze, li dir, mo beni ta de twa, nou, pou sorti de miltitid de nasion. E zot pa laba. ni dan latribilasion. Die fini dir pou ena enn pep, pou ena enn tribi ki pou vini, zot pa pou dan latribilasion, benediksion pou kraze pou ena enn gran, e zot pe trouve ke Die fini swazir twa avan. Savedir twa, kan to la, to pe asize, dir, "Segner, mo pena nanye pou fer avek twa." Li dir, "Ay, chut, chut, get to manier chut la." E li fer, "Ah, bien, bien, bien." Die inn fini kone an avans pou ena enn tribi ki pou vini. Se nou, Efraim, se nou sa. E nou konekte. Nou konekte avek lepep Izrael, me selman nou pa dan latribilasion. Al rode, Dan pa la ek Efraim, Manase la. Dan, nou finn dir pourkwa Dan n'est pas là, parski atraver de sa, Die finn kelkepar posibleman rezet li. Me ena ankor enn marke. Me enn marke la, se koukou, quand ils sont en bas sur la tribulation, nous sommes en haut avec lui. Et de lui pou sorti ma nation. Maintenant, tann-mwa bien, si Die, maintenant, mo apel sa, sorry, mo terminn li koumsa, mo apel sa the foreknowledge of God. Zot kone le profesi, li finn dir 700 ans avant la venue de Christ. Esaïe finn dir que d'une vierge il sera né. C'est environ 700 ans avant. Die dir Abraham, ton pep pou res an kaptivite 400 ans. Apre pou et libere, mo pou tir zot avek lafors. Le but, se ki mo anvi dir, nou terminn sur cela aujourd'hui. Sak personn mo ena enn predestine an Die. Li konn an avans mo lavi. Li konn an avans ki ena tribi ki pou sorti de lagras. Li gagn drwa denes. Lame inn krwaze. Li sipoze poz lame la, lame krwaze, dir non, li si pou vinn enn gran pep. Lepep Izrael, se enn gran pei sa. Mais tous les deux sortent de la nation, entre les reins de Joseph, ils sortent de la nation d'Israël. E azordi, zot ena preeminans lor lot la. E zordi ki nou, nou pou et anleve, e Die deklar chacun d'entre nous. Mo pre, zot pre pou sa? Amen. Kouma to sorti dan tribi d'Izrael, to pa priye pou to pei? Boukou kikenn, mo pe atann, letan pe vini, mo met dan lapriyer, se Die ki pe anvi fer li, kan li, me selman boukou dimoun dir, kan ou al an Izrael, ena enn sans d'apartenans ki ou pa kapav explike. Kouma ou rantre, ou feel another feeling, I'm back home. Mo vinn lakaz. Tou dimoun ki al an Izrael, bann kretien pantekotis ranpli di Sintespri, kouma zot poz zot lipie an Izrael, kouma zot kone zot deza al enn pei, enn lot pei, al Rodrig, pou mwa, zot al Rodrig. Zot al Singapour, zot al, kan zot rant dan zot Moris, kan avion la pe desann, dir, "Ah, se mo pei, mo lili natal." Amen. Parski mo ena mo sans d'apartenans. Sorry lexpresion, enn dialog ki inpe kri, me selman, mo la dir to lonbrik plante isi. Nou bann granparan inn dir nou sa. Zot rapel sa dialog la lontan. Me d'Izrael, kan ou ale, ou ena enn sans d'apartenans. E azordi, regarde bien le livre de Psaume 122 ki li dir nou. Li dir, priye pou la nasion d'Izrael. Nou ena enn pavion, mo servi boukou de sagesse de ne pas mettre le pavillon, ki sa pa vinn enn okazion de chit. Me mo panse avek letan, kan legliz pou konprann, nou pou remet li. Nou pa pou met li lor lestrad pou montre tou dimoun, non, me selman, mo enn Izraelien, mo enn Izraelien. De ker. E pa per pou dir li, de san. Amen. Amen. Zot la mem? Die fini swazir nou. Amen. Pa bliye, mo terminn sur cela, pa bliye ke Paul explik sa dan le liv de Romains chapitre 11. Li dir comme cela, nous sommes lolivier ki finn grave, ki finn grafe dan larb. Lolivier sovaz, se le pep d'Izrael. Amen. Kan nou finn pran li, nou finn agraf li ladan, nou vinn le par d'Izrael. Nou deza dir sa, nou deza explik sa, mo terminn sur cela. Zot kone kouma nou kone sa gref la pou rant dan sa pie la pou vinn korek? Mo pran enn exanp. Mo pran enn pie, mo koup li, mo pran enn lot brans, mo met ladan, mo atas li. Kouma mo kone li pou pran dan sa pie la? Li sinp. Bann Izraelit vey 3 zour. Apre sa 3 zour la, si li trouve ena bann zerm inn sorti, savedir korek, li trape. To met finn res dan le tonbo 3 zour. Amen. Amen. Kan li leve, li graf, agraf a twa ek sa tron la. Aleluya. D'Izrael. E azordi, mo pa per pou dir li, mem devan kamera. To bizin dibout pou lepep Izrael. Amen. To bizin priye pou bann la. Pa fer manifestasion lor sime. Nou pa mars, nou pa fer lager kont laser e le san, me kont tou bann lespri, bann prinsipote. Zot kone nou batay kote ete? Ala li la. Amen, amen. Met nou lipie anba. E zordi, dir mwa enn benediksion. Enn benediksion. Avan ki Die fini tousala, Die fini pans ki pou ena enn tribi ki pou apartenir a li. E zot pa pou ladan zot lao an li, li fini fer so plan, planifie tou zafer. Amen, amen, amen. E c'était le message de hidden God in the tribes of Israel. Amen, amen, amen. Kasiet. Me ki kelkepar zordi, nou kapav trouve ke tous twa dir mwa Izraelit. Ekout mwa, si enn dimoun, mo pa pou dir li lor mikro, si enn dimoun pe lager pou enn lot pei, li pa sipoze pou li, me ou gagn drwa osi. Amen, amen. La Constitution déclare le droit de la liberté. Si to pe fer pou twa, mwa osi mo gagn fer pou mwa. Si to ankoler, se to problem, parski mwa osi mo ankoler avek twa. Zot kone nou res tro de kaptif. Mo get sa, mo pa pe dir rebelion la, hein. Pa dibout osi, me sa pa inn apel nou pou nou fer. Nou batay, se sir? Zenou. Nou batay, se sir? Dan lapriyer. Me nou bizin priye pou not pei. Amen. Amen. Mo rev, Segner, mo pres to parol, permet mwa al an Izrael. Amen. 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 Dir amen pou mwa. Amen. Amen. C'est le désir de mon cœur. Amen. Dan so leta, dan so moman, c'est le désir de mon cœur. Mo kone enn zour li pou akonpli. Me selman mo pou dir ou enn zafer, dir mo apartenir an Izrael. Mo enn tribi d'Izrael. Enn tribi d'Izrael. Mo form parti du sang de Jésus. Et Jésus dit à moi, vous êtes fils et filles, héritiers et co-héritiers avec moi. Zot la mem? Zot kontan? Amen. Amen. Me ti fwa dezwenn enn zafer isi. Parski pastor imigrasion Izrael, dir mwa Izraelit, mwa. Amen. Ala pou lezot rantre. Par lafwa. Ale, met debout. Amen.